Mesela şu hareketlerin oluşu, yangınların oluşu, sellerin oluşu ve daha buna benzer hadiselerin oluşu. Ki insanlar bunlardan ibret alır da kendisine bir vaaz olur, bu bir nasihat olur. Bir veliye bin nasihattan evladır derler. Söylersin anlamaz. Fakat bir bela geldiği vakitte der, kulağını küfe olur. Şimdi bunlar da insanın kulağını küfe olursa, bu hadiselerden ders alır da yolunu düzeltirse ne mutlu ona. Allah cümlemizin kusurunu affetsin. Tevfikat-ı Samad Aleyhisselam affedersin. Sevdiği amelleri ve razı olduğu amelleri üzerinde yaşamamızı nasip müyesser etsin. Son nefeste de hepsimize husn-i hatmeler Allah.